Жорда ана баян мақсат қызы сериал түсіргелі жатқанын хабарлаған болатынбыз. Дегенмен продюсер мұнымен тоқталмақ емес, алда кітап жазбақ ойыда бар екен. Мұндай ақпаратты баян ханымның инстаграмдағы парақшасынан байқап қалдық. Ұзынғылақтан естуімше, онда мақсат қызының өмір баяны баяндалады. Өткені мен бүгіні барлығы осы кітапта жазылады. Онда сіз кумбіріңізді жақынырақ танитын боласыздар. Алайда оның нақты қай уақытта шығатыны белгісіз. Осылайша Есентаева әкесінің жолын қумақ. Алғашқы қадамына Жорда куә болармыз деп сенеміз.